Umaze kuyitereshaja, uca winjiramwo, ugashiramwo nimero ya telefone yawe, ugashiramwo n'akabanga kawe, ugaca wemeza kuri se connecter. Uca ufyonda kuri paiement, ugafyonda kandi kuri recharge cash power, aho uba ushaka kuriha amatara. Uca wuzuza, ugashiramwo nimero ya compteur yawe, igiharuro we ntikijako, ugaca wongerako amahera uriha. Ikigusaba ushiremwo kanyegezwabanga kawe, igaca ikwereka fagitire ugomba urihe. Kugira uyifyondeko wemeze ko uyiriha, uca ufyonda kuri payer kugira ushoboye kuyiriha. Ikigusaba kandi usubizemwo kabanga yawe kugira ko amahera ava kuri konte yawe akaja kuri konte ya Regideso. Ikikwereka ko fagitire yawe wayirishe. Uca usubira inyuma ukaraba ko mu vyaciye kuri konte fagitire yawe washoboye kuyiriha. Uyifyondako kugira ushobore kubona jeton ushiramwo muri compteur yawe. Uraba kuri jeton ya gatatu, ivyo biharuro vyose ubishiramwo muri compteur yawe, ugaca wemeza. Ushaka kuyirungikira umuntu ayishiramwo, uhitamwo ico ushaka, haba kuyimurungikira ubwo nyene canke kuyishiriramwo wewe nyene. Wifuza kuriha amazi naho, ufyonda kuri facturation Regideso, igaca igusaba ushiremwo igiharuro ca compteur yawe ibiriko kuri facture canke kuri compteur yawe, ugaca uyishiramwo, urudome ruhereza ntirujako. Ikigusaba wemeze ushizemwo kabanga yawe. Ikikwereka urukurikirane rw'amafagitire utarariha canke wamaze kuriha. Uca ufyonda kuri fagitire wifuza kuriha ihuye n'uburyo ufise kuri konte yawe. Umaze kuyemeza, ica igusaba uyirihe. Mu kuyiriha kandi irasubira ikagusaba ushiremwo kabanga yawe kugira wemeze ko amahera ava kuri konte yanyu akaja kuri konte ya Regideso. Fagitire yawe ica irihwa atangorane.